Clachtaí próseála focail sé. Cóil spásála a chur ceap an chórsóra. Agar thóracht agus cartú. Clóscríobh héin. Clóscríobh an méid seo leanas, fanta, Times of the Roman, méid séideocha. Clóscríobh dá. Úd chórsóir an ochrchéib chun bogadh go dtí an taobh deas ar an litir é. Ní mór bheith comhraimh agus gan an ochar chóilspásála a bhrú ach 1 uair amháin, chur é a bhfuair in an naomh Cristú. Caoinig, go bhfaightear ceann litir tríd an ochar imríde a bhrú agus canáil síos, agus an litir atá tastáil út a bhrú san am chéanna. Ba chóir go mbeadh an cumas seo leanas ar do chuideabair.